Шо кюйде бирдагъы гьадис, 696. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله, магъа Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп эсгере Абизар, оьзюгер Аллагь рази болсун. لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم. Сен этеген яхшылыкъларынгны бирин де сан этмей, пешемей къойма. Этилеген бар да, не яхшылыкъ буса да. Гьатта оьзюнгню къардашынга ачыкъ юз тутмакъ да, шо да уллу зувап деп айта. Шону сан этмей къойма. О да Аллагьны янында бек уллу болуп табулмагъа боладыр. Неге тюгюл эсе, кёбюсю гьалда адамны бети иржаймакълыкъ, шо англата юрекдеги сюювню. Амма адамланы табиаты кёбюсю оьзлер сюеген адамлагъа иржая, кюлей, азына юреги ошатмайгъан адам болса, шогъар орайып токътай. Динибиз чакъыра, бусурман адам бусурман адамгъа ёлукъгъанда, къайсы буса да, иржайып: «Ассаламу алейкум». «Ва алейкум ассалам, нечикдир кюйлер?» Арив сёйлеп, шо юрекде ошатмайгъан, сюймейгенлик бар буса да, шону ачыкъгъа чыгъарып, ачувну артдырмай, оьтгере къоймагъа. Аллагь учун, Аллагь сюеген саялы, Расулуллагь сюеген саялы. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, шу эсгерилген гьадислер булан, ваъза-насигьат булан башлап оьзюме ва сизге пайдаланмагъа. والحمد لله رب العالمين.